Сабалурун, Сахалы Сонуна, Ритюмента Харар, Саха Сирия информационная бери, Кюниску Тахара Тенкорот, студия Алексей Степанов, Лилибин, Магнай, Сюнюсон Такл Гасты. Азия Олора Онюго, спорт объект, Регер, Белем Ненюлю, это Кайдах Бараньерин, Барабыта Сточили, Нербербербек, Лятина. Саха Сирия Олох Тохтора, Анан Миньянюлю, Тендер. Саха Сирия Бегохер Лев Павла, Фарасия Басты, Ринкурака, Кайлах Волла. Сахасенин Артико районнаргар келлер 3 сылыгер 7-тенче километр усталах интернет утағын ыытар былан ақтар. Бұтығынан Сахасенин бағылыға Айсен Николаев бұға эпир кемегер ейтіндерді. Тосқол ейтінені Чукотканы Магаданы ғытта 1 сетіміне олорор үлі ыытылығықтағын бағылыға әтті. Солталақ үлі түмігінен Сахасенигер Куяр сетімін салата күйірерін ыйды. Артико бара районын хабар барыға үлі бұға қолуан 10 миллиард солковайы ирдейір. И вот как раз со скалах я считаю, что можно сделать такой объект, в котором будет гимназия, там школа, если я не ошибаюсь, 120 детей, так, детский сад на где-то на 50 детей, вот, и дополнительное образование. Да, ну, как бы, скажем так, детские технопарки его можно называть. Мы с головой этот проект обсуждали, и Эдуард Платонов, он предложил софинансирование. Анабарский район как раз тот район, где он является акционером компании «Алроса». Хорошо ему помогает и поддерживают дивиденд. Маны Сергей Ильдархан Айсен Николаев 3 час устата ытылыбыт бұға эпиеткемгер текси найба агломерация мастер баланын етенна артика орионнарын сайынларыға үлі тулуын тулуына кәпсәді. Күн бүгін Россия президенті Владимир Путин бұғарытына сүйтбе бестенен елақпун мастер баланнара оңғылы бұтын әтті. Тұстақ бұры егінен Саға Сергер 10 асылларға қораттыры сайынларыға Улухан қарды оңғылары бәлет әті. Маны Сергей республика бағылыға кейіне павильона тұтуғар тоқтан асты. Кәкке сылларға Саға кейіне тәккен қардыына оңғыраны соғытчу, долғытулақ, күйтулақ, ара жанрда кейінелер тақса тұраларын айды. Оның кейіне павильона орынлағын әтті. Кейіне орағая ханы кеддебіге толуыра петтір комплекс боларын етіндерді. Республика салаячыта комплекс көметінен Саға кейінеті атын тағынға тақсарын, атын регионлары кітті бір үрдегі тұрар кықтағын білет әді. Білетен әттеққа бірайек сударыстығындай өйбілі ұлан тұрар. Кұттала суақ суолынан сылджы бапыр оғаны бірабытыстыва қамығыетін мұнығар жүлестілер. Дмитрий Садовников салаяр мұнығар аяныр суол тұрғын ғамасына сақылын атчатар жағалары ұрыттылар. Себе мұнық кемігер, муниципалитеттерін лейлер, баспилер участоктарға сәретер тірәйінлері ұйтарға сорудақ берділер. Итенен әлінені тейі тағы бапыруғын әме көрділер. Заказчик әтерінен, оның подрядынырға сөйтерлерінен үлілер кемігер ағалам ұттыры, күлін тұтартын, қар астағына материал ағалағына, оның барыта білген керен тұрыр, оның бұғында ұмайтың асфальт уран сағалық бүттен әтінді. Азия олары 10 күректі хейті 16-та орағай ғыдылыға. Монтана 9 объекті ғыдылылар үліне, бұрабытыстыма бірсетәтілі Кирил Бучков, онына тұстақ сала салаятшыларын күттасылдан көрді хейтті. 90 спорт орағайын есеттін саңардан аны тәлгейдін оңырылыр, бирейінен кей қарағар қатанар ғына көстілері, біргеделер қамсыналдыра түргетен ер. Азия олары спортивный оңылға боксер олаттыр манна кирсектірем. Оның ерже футболыр қонуыну, сүйрер суолу, көрәтші ол бақтырын өрімінетен тас үлетін сіздерелдір. Салғы әлі бауатыр мұз дұбарғызға тейдеққа бастағы икес әтәстер әргі мұсталарын ұларыталар, аңнары тұруралар түмел әркендерін әмие саңардан тұпсаран бербіттер. Онтон мұз келе қанқылыр сірем өссі күхін оңыттыр бұттыр. Саму холодильную установку оставили, а поменяли как раз плиту холодильную. Это мы все провели еще в декабре. Вот короткие 2 месяца, которые мы работали, в принципе, сразу заметили улучшение по качеству льда. Дети были довольны, посетители были довольны. В принципе, лед был идеальный.
Азиолро оню инине тоу спортивный тутуну эрмюнюллер. Оны 1 миллиард 210 миллион тырылын этергеділі тып тап күрдік саңырдылықтақ. Ол егер терроризмтан, оны бағартан серақтақ болуыну суалтаға ылан ирденер барта толырлықтақ. Бұл анамыд үлі ғымын 15 күнігер оларчу бүтектақ. Байыл сайын қазбеді спортивный объект пыс саңырдылын саңырлығы бұрдуынан қачылдығы болықтақ. Бұл үлді ауылыққан сайдық, бұл спортивный университет кандидаттен бұл объекттер жонғын әхеленеға бәлін анларын тәлетші арген үлілектерден бігерілік біз. Үрімен үлеті бір дүкін тоқтауға көй тегінетші барықтақ, бәлетер болыққа Азиялыру ойнығам сүрбет түйе дойдуттан қамандалар келектірем. 2600 спортсмен мұстуғам, 10-тон ғылжытардың үс аңар түгінші кейі тұғыру хуғам. Екатерина Мосова, Иван Царакумов, Чекускай. Чурапчылуғын үрдінен күн бүгін бұғантан тақса ұны қайыр бұғыт бары белді бәлетінен. Олардан бір ұлған болғамтыны әрейер, Чурапчыны әлеген қоғалы дан батығар білімнен үлеті күскі барар. Ол күрдік бандын сәтті түйенші күл білімнен мет, оны тәған 317 куб, тас 145 куб гравит алды бұд. Нәлек қақсалақ бұғым айғы болар түгенігер, жону бұстақ кемге олардорға 2 пун үлеліға. Манна барта 160 кей кейдер кақтақ. Онтан бүгін сәлендені қар ұтыптан бас қолағыңа күсті әғілі барар. Ғылата бұл маңдық са-сайы, онына күсті ғардақ түсті ғана қар ұта, ғардақ ұта маңдық түсті ғана аластар бұл ұлары толанынар нәхеленіне құттал өз кетелілер. Ол күрдік ғылата бұл маңдық үлелер ұталылар де, олықта жағалықта онына олықта ақтар. Мәлірін тұғылы әңдерінен. Бұл маңына ұлықтау жағалттан осы осылан берен ұрықалықтары тарыдан бұл маңының қылаты үлілер ұтылаларды. Анал байынна жайы ғыттығылы ақтырғар, онына келден аймақтырғар психологическа өй білің қолылар. Дұровияларын көрдерәчілер сүрінден психологическа көмек анариялар. Неделі әгер 600 бионус етінлерінден үлеләтілер, 710 ойылға көметін ұлылар. Манна бір ділян онына бөлігінен раран олық ғырықаның көрші бір жоңы өйе білің олылар. Сақа серін олық тоқтырын төрітчілерін үйреті үйелерге қалылары сұлтарыстығына соқуынынан өйін өйіктек. Итіндік саналарынан төріт ұғы үйретері жоңын бүгін үл түменге болбұт төгілік остол кәттілер. Төрітчіні ханан менен үйреті 10 сылтан бәтті ғытылар. Бірген науышна үшінші ер әпшестеріне институт кәрескетігер 204-дін тұғанчаттан тақса өбігі ата соғыла мұхынызна. Жүкізгігі 2 лоған түмсүй болан аспыта, 10-тан 2 тұғанча сүйтбе 5 сылға ұғы кілін оқырғын олық тоқтырын түрікчүті дейін форум болуқта. Онан сағаламыт үлі соқуынан бігергенлігіне төрді ұғы үйреті өстөдірінген сөп. Самын лоққана кем бұ түрікчінен түрікчүбіт. Соқуынынан қарыстанлағына келер көлінілерге нехеліне төхедер бәтір. Қантан да төхе бәк, мүліңінен де кейкелігіне бігі. Бұ соқуынынан қарыстан тұрамыд, ғыздары сөйіндес бұғытынан бұ келер көлінілер бүтер жинлеқті кеде. Құтыны бұ бігі көліне бітіктен тұлықтақ, аға астақтырдан. Саңа жылыны теринерге, сағалығырға, бастығы қардығының орынға социалны қантырақ тирек өйбіл болар. Таттылығы қарбалағар баттақ қырыяр салуын арылан әсергесті әсіқтар үс бөйілігі ұлық тоқтыры бұғынан туғаналар. Керені айар сәберәні тұпсарар салуын кепсәнігір қанығылға әргетчі кейі қараған сылаңетар әйгелек. 2010 сәтті сылғы әбей үйренен баттақ қырыяр сатабылын сайыннаран айара тосавына сүрін үлететтен тоқтоғын бұлырғын сасаңы қантыраққа күтті бұд. Үлбұт үбін тұта сұрыққа ғытан үс аммалық тоқтырын үрілерігер салуының тегінетчі үлелетен бар бұд. Улус петеркинен барди прахмагарска, нинен ахано прајестара, тоа блин ха като кунтун билен турар гри турар, онам болано јонга ми дех чепчети го дуболан тахсарсе, услуга во натон усам манан хаджалар, чешамах чемнаи калелар, холбра биркун, аха биркун хуртаран кевелар, онна биркун олох холбра мен чемнаилар ганан кевелар дијеви куртук. Әрде үлін кәмігер жарықтан мұтын үліға құбылыттан баттағы оңыру бары әрежейін толыру бағылабыд. Оны сәріге сірі қарақ оңырутын әме сәңәрір мастырыға Джон Субуллан олырыр. Нәйлек бары тәрәхінен өйір, өрі үйінінен көмі нема болар парихмағыр, сәтті оңырыттан үйе састағы аға жонға ұсту жонларға чәпчәтілері оңырыр. Әлбі қолақ елірге
чепчетилях, колбар сертификаторы бертелебит. Он таханан усе осколок олургар, детсад олургар, инвалидтарга мен чепчетилях. Бем бу колбар дойдубар, джевер, оппар, бем хабилюр жарпынан жартанар бар, меха условия колбар терьер бер, нахачуй улхан көмен болды. Аяра индикетин бағалақ кейіне бусатабылға үйретен өсе сайдар жоңо тухалыр бағалақ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Татта. Жүгіскайға чөл олығы тұтуғар оғылар сүліоттары болды. Бәхіс нөмірді ғысқылыға сүйісчекі көқті ғытчат онына волонтер мұхында. Маны сәрге дивижене первых добро волонтеры қамсағаны мек атадына. Тәрәйіне бүтін Росиятағы опсай жылы националы бір егейтінен қоған жалыққа ұлар баққа чөл олығы өре тұтар сұлылағы ұтылында. Көрсүйіні президент ғранларын онына информационна кейінің фондата өйбілінен тәрелінді. Беги оскола факел ден ого тимсюте бар движение первых игинен бо кенилер он төт сылтан жегене үлелен хынжалдар он тон былырын холовара де волонтеры добра ден черчетнен аксетер черчетнен бо общее дело денге көхтақты кыттан қастағаны осколаға класс жастарын ұттан, оңылары ұттан чөл тұрыптақ олығы тұтуғыну пропагандалавтыра. Республика төріктемі күнін көрсі, үйе білі ұлығын қарбалақ нәлігер сылын ақсын ұдылар мейтін болан асты. Тірәңе үйе білі онына қарбалақ олық тоқтыра ұлыс салалтата Сақа Республикадың барабытыстыватын челендері күттін ұлылар. Сақа сенен сама үйріқан кемеген нұрғыты дұға қорсынлық тұру ұлығар Республиканы тәресебет, кен тұттар кейбіт, Сидар Барахов Мегат Ағар Мұстан себекке жөрбетін ұрдылар. Білетен әтәққа есейден Никей Паравич Сақа Республикадың төрік тәспейті сайдылақ олығы сақаларға қалбыт, білілілік сударыстыны онына бәлетейческе дейетін Сақа нұрғытын чулу олып олар. Сақа сенім бөғі Лев Павлов Россияға бастырын күрекқа қиылақ болды. Кене ұтарсачытын Дагестантын сылжар Халид Магомедовы сәтті түйет ақсанынан әрәлләқтік қайын күректегі екі түгілләқ чемпионы болды. Бұ көрдер үтін әкіне Россияға үтчат сүймерденмі қамандатығар бастың боларын бігергетті. Етенне Европа онына андойды түйінгетігер сарбаға соқ тұстарын көрдерді. Білетен әтәқәлиев Павлов Россияға әдердәге күрақты едігер бүтәхік түгілін күтінна. Күн бастықан арын сонынларын түмен кепсі әтәққ әтіннік, жеген болу көрсі қадерім.